Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, may kutimpiw jumanakan jilatama hermano Lino, arumt'anipxsma aka radio Tercer Éxodo ja uksa tuqi. Dios jumanakar bendispan, kawkha chiqanakantix ist'apxta, suyapxta aka programa, taqi jumanakaruwa mayampisa, mayampisa arumt'anipxsma. Jisa, Diosan munasiñapata, todavía apasinktan jumanakataki Diosana wiñay jakaña arunakapa. Apasinktan todavía jumanakataki Diosana ikitat p'arxtayiri arunaka. Apasinktan jumanakataki jalkiri wali suma chhuyu uma. Almanakamax umt'atañapataki. Apasinktan jumanakataki imantata suma t'ant'a. Kunjamatix Antiguo Testamentonx maná ukax alaxpach tuqit t'ant'ax jallunina. Ukat Diosax ordenana profeta Moisés ukaruxa, uka maná t'ant'ax imañapa santísimo lugararu. Jan khitins uñjata, ukaw satanx maná escondido, ukax imantata. Maran mä kuti sacerdotix mantana, ukakiw maysk'a manq'axt'anx fresco, wali suma musq'a, jakan churiri. Ahora uka t'ant'axa Diosarupï uñtasinx, uka t'ant'ax Diosan arupänpï. Jay ukaw jumanakatak apasinktan sapa sábado willjta qhantatinaka, maná escondido. Almamax manq't'atañapataki. Diosax bendispan. Ukhamaxa jilas kullakas, aka alwatanx wakisiwa, nayraqatx Dios Awkiru mä juk'a momento jak'acht'asiñasa, oración tuqi. Ukhamatwa aka programampi nayraqataru sariñäni. Ukhamax nayraqatxa Diosat jaya mayt'asiwayañäni, yuspagart'arakiñäni alaxpacha suma Awkisaru. Alaxpacha akapach luriri Señor Jesucristo, aka alwatansti jumaruw yuspagaransma, por cuanto jumax todavía permitista aka radio Tercer Éxodo uksana jikxatasiñaxa. Jumana qullana suma musq'a arunakama taqi ist'irinakaru luqt'añataki. Jumaxa jaytawayapxistawa walja promesanaka aka Santo Libroma, Santa Biblia taypina. Jumax saraktawa khitinakatix Manq'at umatjam awtjatani, jupanakaw kusisiñanini jistaw. Yusiki walja wawanakamaw diferente lugaranakan awtjata, pharjata, arunakama suyasipki. Yusiki jupanakaw almanakapanxa phuqt'atani, bendist'atani, ch'amañcht'atani. Jupanakawa jilarkiri aka suma chhuyu umamampi, uka suma qullan t'ant'amampi, wali manq't'atani aka alwatanxa. Ukhamasti Padre Santo, jumax yanapt'am taqi wawanakamaru, chuymanakap llawirt'am, t'ukharstatanakas ch'am jikxatpan, usutanakas qullt'atarakïpan, porque jumätawa chiqpach qullirix. Yant'anakanki uka wawanakamas atipt'irïpxpan juman ch'amamampi. Khitinakatix llakinakampi janchinx muyuntatäski ukanakas jikxatpan chuymachäwi, mientras arunakam ist'ani ukapachaxa. Yuspagaratamay qullanawki, nayarus yanapt'arakita, uñacht'ayita textonaka aka qillqatam taypina. Ukhamaraki kawkiri arunaktix aka tukuy tiempon jumax apanta profetam tuqi, uka arunaks chuymaxar uskt'am ukhamat aka laka tuqix mistañapataki taqi wawanakamataki. Padre Santo, khitinakatix aka radions irnaqapxi, jupanakarus bendist'arakim, ch'amañcht'arakim, jupanakax jan ch'am jiwt'ayaspati, aka maquinanak apnaqt'añataki. Yuspagaratam qullanawki, ukham sasaw mayt'asma aka alwatanxa, ukhamax taqi khitinakatix aka horasanx p'araxtapxi, yasta jupanakax qhantayasipxi, tal vez celulares ukanaksa, tal vez televisionanaksa qhantayasipxchi, jupanakaru bendist'am, Señor. Ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpanay. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukhamaxa, Dios awkisay bendischispan. Aka alwatansti janira Diosan arunakap liyt'käsinxa, munaraktanwa jumanakaru awist'añaraki. Diosax aka urunakanxa wali jach'awa bendicistu almanakasaru, qullana suma musq'a arunakapampi. Aunque aka Chuquiago Altupata markaxa wali jach'a ch'axwanakaru mantata, callinakas, avenidanakas jist'antataraki, jach'a llusq'a thakinakas jist'antataraki, jay ukhamakiwa aka Chuquiago markax jikxatasi, ukhamipansa Diosaxa janiwa phaltaykistuti qullan t'ant'apa almanakasataki. Kuntix uñjktan janchinx ukanakax ukhamaw lurasiñapa, porque qillqataw. Evangelio de Mateo capítulo 24 ukanx siwa, guerranakaw sartani, ch'axwañanakaw sartani, mä markas markapura, jisk'a markas jisk'a markpura, jach'a markas jach'a markpura, taqi ukanakaw mä jach'a uñanchäwini de que nayan jutañaxax jak'ätapa sasaw si Diosax. Kunanakatix lurasiski aka uraqinx ukanakax mä jach'a uñanchäwiwa, más que todo creyentenakataki. Inas mayninakax jan entiendkstan, amuykstan, pero creyentenakax yattanwa, taqi ukanakax lurasiñapaw. Ukampisa, nanakaxa Diosaruw yuspagartan, kunalaykutix Diosax irpaniwayiwa sirvirinakapa, purt'anipxiwa kimsa Diosana sirvirinakapa, nanak taypiru. Jupanakampiwa aka urunakaxa pasiri domingo, miércoles, yasta manq'asiwaytan Diosan arunakapa. Jilata pastor Rubén, jupaxa Córdoba, Argentina, uka lugaratwa purt'aniwayi jiwas taypiru. Dios bendispanïstanwa uka Diosan serviriparu. Ukhamarakiwa pastor Marcos Espinosa, uka Diosan serviripas purt'aniraki Lima, Perú markata. Diosax bendicirakpan uka jilataru. Ukapachparakiw purt'aniraki jilata pastor William Kaniki, ukasti África markata, África pax ch'iyara janchini jilata, khaya jach'a marka África uksa tuqit purt'aniwayixa, jupasti yasta phisqa laxranaka parlt'asiñ yatix, Diosax juparux ukham yatichawayi. Entonces jupax parlt'awayistu Diosan arunakapa español, castellano laxrat. Wali ch'amanchkiri arunaka, ukatwa wali Diosar yuspagartan. Diosax bendispan jistanwa uka kimsa Diosan serviriparu, jupanakax jiwasanakampi qamart'i aka Chuquiago Altupata markana aka urunakaxa. Ukampis jupanakax yasta wasuru sarantxarakixa, jichhürusti jupanakax jikxatasirakpachawa Colombia markana seguramente, Ecuador, Colombia, uksanakaru jupanakax yasta purintapxarakixa, Diosan wawanakaparu yanapt'añataki siempre Diosana arunakapampi. Ukhamax Dios bendispanïstanwa, Diosax jupanakampipan, kawkha chiqanakanxay Diosan arunakap arst'awayapxchini, uka lugaranakan Diosaxa yanapt'apunpan aka jilanakaru. Ukat jupanakax kutxarakiniw seguramente iglesianakaparu, yuriwinakaparu. Bien, ukhamaw qamart'awaytanxa, waliw yuspagart'awaytan, alaxpacha suma awkisaru. Ukhamasti jila kullaka, aka alwatanxa munaraktanwa Diosar jak'acht'asiña mä suma yupaychäwimpi. Mä q'uchu, mä q'uchu Diosar yupaycht'awayañäni aka radiotpacha, ukatwa Diosan qullan arunakapa liyt'asipxarakiñäni. Dios bendispan ukhamax. A ver, jilata operador, mä q'uchu Diosaru yupaycht'awayañäni. Dios bendispan. Dios bendispan. Uka suma yupaychäwi q'uchuru. Taqi q'uchunakaw Diosataki. Porque jupaw merece yupaychataña. Diosax ukhamax bendispanaya, kunjamatix uka q'uchux Diosan wawanakapax q'ucht'astan. La prenda entregada a su novia. Seguridad encontré al aplicar la sangre, sixaya. Kunats tratasi taqi ukanakax. La novia. Khitis uka novia? Diosawa thaqhasistustu. Gentil marka, pagano marka taypit ajllisistustu. Ukatwa Segunda de Juan, Segunda de Juan cartapana, capítulo 1, primeros versículon qillqt'atax akham siwa: El anciano a la señora elegida. Gloria a Dios. Juan, anciano, Diosan serviripa, qillqawayi aka suma carta qullanajay tuqi, khitiru, a la señora elegida. Khitipachas uka señora elegida, ajllita? Ukapï Jesucriston noviapax. Jesucristox ukat taqi taqi promesanakap uka noviarux entregue, uka iglesiarux entregue, katuyi, autoridad churaraki. Jisa, ukat q'ucht'astanx la prenda entregada a su novia. Gloria a Dios. Janiw cualquieraru, janiw cualquier iglesiaru, janiw cualquier denominación, jan ukaxa señora elegida, Dios tuqit ajllita. Evangelio de Juan capítulo 15, ukanx siwa: No me elegisteis vosotros a mí, yo os elegí a vosotros. Janiw jumanakat ajllisipkista, nayaw jumanakarux ajllisipxsma. Kunja kusisiñas. Diosax ajllisistustu, chhijllistustu, taqi iglesianak taypit, taqi casarasir tabaqunak taypit ajllistustu. Jupana Jesucristona esposapañataki, noviapañataki, iglesiapañataki. Ukat Diosax katuyxistustu taqi taqi promesanakapa. Antiguo Mirq'i Testamentota hasta Machaqa Apocalipsis Testamentkama. Machaqa Testamentkama. Kunja kusisiñas. Ukapï prenda Diosax jaytawayistux. Maysatx satarakiwa arras, arras, ¿ve? Uka anticipo Diosax churawayistux. Kunja kusisiñas ukax. Ukhamaxa, uka q'uchun q'ucht'asiraktanwa. Seguridad encontré al aplicar la sangre. Jis, kawkhankis seguridad imantasiñax. Kawkhankis imantasiñax creyentenakataki. Kawkhas seguridad lugarax. Solamente Señor Jesucristona wila wartatap manqhanwa utji seguridad. Solamente Señor Jesucristona wila wartatap manqhanwa utji qhispiyasiñax. Jesucriston wilapanwa utji qullatañas, tanto almana, tanto janchina. Jesucristona wilap manqhanwa utji wiñay jakaña, kusisiña, samaraña. Jesucristona wilapankiwa machaq cuerpo, transformación. Kunja kusiskayas. Ukat q'ust'astanxa, seguridad encontré al aplicar la sangre. ¿Cuál sangre? La sangre del Cordero de Dios, la sangre de Jesucristo derramado en la cruz del Calvario. Jisa, uka wila manqhan, Jesucriston wilapan. Janiw utjkit kawkhans qhispiyasiñax, janiw utjkit kawkhans seguridad, janiw utjkit kawkhans jakañax, janiw utjkit kawkhans qullatañax, solamente Jesucriston wilapan. Ukat q'ust'astanxa, ukham Diosarux. Diosax bendispan ukhamaxa. Aka alwatanxa liyt'asiñaniw Diosan arunakapa. Continuwt'añataki, kuntix pasir programanakanx parlt'anipxsma, kunjams Diosax naciones, pagano, gentil marka taypita ajllisistustu. Pagano ch'amakan jakiri markanak taypit Diosax ajllisistustu. Diosaxa ch'amak markaru presenciapampi, arunakapampi, ajayupampi mä suma qhana qhanatatatayna. Taqi ukanakatxa niyawa profeta Isaías ukax parlanxatayna, profetisanxatayna, uka partecita mayampi liyt'asiwayñäni. Libro del profeta Isaías, capítulo 9, versículos 2. Ukawjitanxa akhamaw qillqt'ata Diosan santo libropan. Libro del profeta Isaías, capítulo 9, versículos 2, castellan arunxa akham sasawa, sí, Diosan arupax. El pueblo que andaba en tinieblas vio gran luz. Los que moraban en tierra de sombra de muerte, luz resplandeció sobre ellos. Aleluya, gloria a Dios. Kunja ukax musq'asa, kunja qullanas, kunja sumapunis, Diosax arsuniwayatayna. Isaías profetan lakap tuqi qullan ajayux mä jach'a promesa, mä jach'a profecía. Kawkir markatix qinay ch'amakana jakana, qinay ch'amakana sarnaqana, totalmente juykhur uñtata. O uka markaw jichhax mä jach'a qhana uñjani, ¿sí o no? Uka markaw, uka ch'amakan jakir markawa mä jach'a qhana uñji. Vio gran luz. Los que moraban en tierra de sombra de muerte, luz resplandeció sobre ellos. Alabado sea el Señor Jesucristo. Jay uka qillqatax phuqasiñapänwa. Uka qillqatax janiw ukhamakïkiti. Uka qillqataxa alguien phuqañapänxa. Ukasti pachpa Dios, porque jupawa qhanax. Janiw khitins utjkit qhanax. Supayanx taqikunas ch'amakkamakiw. Jiwaña laxa ch'amak. Ukathawa taqi markanakas, taqi nacionanaka, pagano markanakaxa gentil satänxa. Uka pagano markanakasti janiw ni siquiera Diosan jakhutäkänsa. Ch'amak laxa arumanjamaw jakapxänx, kunaymana supayana costumbrenakapampi supayar yupaychasa, mayninakax esclavojama cadenanakamp ñach'antata, vicionakamp ñach'antata, uka pagano markaxa. Ukhamipanwa alaxpach Dios awkixa, kunapachatix Israel markax rechasxi, ukat jupax uñtani uka pagano gentil marka tuqiru, uka taypit ajllisiñataki jupan iglesiap, wawanakap, esposap, noviap. Gloria a Dios. Ukatwa pasirix liyt'asiraktanxa. Mateos qillqat mayampis liyt'asiñäni. Evangelio de Mateo, capítulo 4. Ukawjanxa akham sasaw si. Versículos 13 ukat nayraqataru. Mateo capítulo 4. Evangelio de Mateo capítulo 4, versículos 13, castellan arunxa akham sasaw qillqt'ata. Y dejando a Nazaret, vino y habitó en Capernaum, ciudad marítima en los confines de Zabulón y de Neftalí, para que se cumpliese, esta misma parte, para que se cumpliese lo que fue dicho por el profeta Isaías, que dijo: "La tierra de Zabulón, la tierra de Neftalí, camino de la mar de la otra parte del Jordán, Galilea de los gentiles". El pueblo asentado en tinieblas vio gran luz, y los sentados en región y sombra de muerte, luz les esclareció. Y desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir: "Arrepentíos, que el reino de los cielos se ha acercado". Dios bendispan uka suma musq'a arunakaparu. Kuntix profeta Isaías Mirq'i Testamenton qillqankän, arsunkäna, profetisankäna, uka arunakasti phuqasiñapänwa. Paspa Jesucristo janchir tukt'ata, jupaw phuqaskänxa. Jichhürkamas todavía khitinakatix pagano jaqinak, pagano markanak, ch'amaka laxa arumanjam sarnaqiri markanaka, jaqinaka, sitix jumax ist'asma aka alwatana, aka Diosan arunakapa, juman chuymamanax qhantapunispaw aka suma jach'a qhanax, uka qhanasti jakaña qhanaw, uka qhanasti qhispiyasiña qhanaw, uka qhanasti glorioso evangelio qhanarakiwa, uka qhanasti paspa Señor Jesucristowa. Kunjamatix pasirix liyt'astan Evangelio de Juan, ukawjan Diosax siwa: "Nayätwa akapacha qhanax". Aka qhanana sarnaqiristi, janipuniw ch'amakan sarnaqxaniti. Gloria a Dios. Ukatwa Diosarux wali yuspagartan. Diosaxa uka ch'amaka laxa arumat, uka ch'amaka thakhita, uka supayan q'ala ch'amakt'ayat, juykunthayat thakhit, qhana thakiparu apsusistu. Ukatwa wali Diosarux yuspagartan. Munata jila, munata kullaka, creyente masi, aymar parlt'asiri jila kullaka, jumatakiw prepart'ata aka programax, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, jumanakataki apantan sapa sábado willkta qhantatinaka, aka Diosan wiñay jakañ arunakapa. Sarthapim aka alwatan, p'arxtam aka alwatan. Janiwa jumax ajllitast ukapachax juk'ampi ch'amaka laxa arumanjam sarnaqxasmat. Janiw jumaxa ch'amaka laxa aruman supayarus sirwkasmat. Jumax Diosan wawapätaw. Diosax aka jach'a qhana churxistuwa. Uka jach'a qhanasti aka Diosan arupa, aka glorioso evangelio. Diosax jumaru nayaruwa ajllisxistustu taqi gentil marka taypit. Gentil marka taypitwa Diosax ajllisistustu iglesiapañasataki, noviapañasataki, esposapañasataki. Gloria a Dios. Oh, gracias. Walipuniw Diosarux ukatx yuspagartan. Jumax jakasxañamaw, jumax sarnaqasxañamawa uka suma qhana thakhina, uka suma lliphixkiri thakhina. Kunalaykutix Señor Jesucristow sawayi: Nayar arkiristi, janipuniw ch'amakan sarnaqxanit, jan ukasti uka qhana thakinwa jakasxani, sarnaqasxani. Gloria a Dios. Jay ukhamaw Diosax gentil, pagano, juykhu, ch'amaka marka taypit wawanakapa thaqasi, iglesiapa thaqasi, iglesiapa ajllisi, noviapa ajllisi, uka ajllit wawanakaparuw Diosax wilapampi jariqasxi, wilapampi q'umachasxi. Ukhamatwa Diosax tukt'ayi mä iglesia sin mancha, sin arruga, virgen jupataki. Gloria a Dios. Kunja ukax sumasa, kunja ukax kusiskayasa. Jay ukathaw apostolunakax mä jach'a asamblea, mä jach'a tantachäwin, Hechos libron todavía, primeros cristianos, primeros creyentes, qullan ajayun phuqt'ata, Hechos capítulo 15, ukan kunapachatix jupanakax mä jach'a asamblea, mä jach'a reunión, Diosan qhanankir wawanakapax primeros cristianos, padres apostólicos, jupanak taypit Simón chachax arst'awayän akham, qullan ajayun phuqt'ata. Hechos capítulo 15, versículos 14, ukanx sasaw si akhama: Simón ha contado cómo Dios primero visitó a los gentiles para tomar de ellos pueblo para su nombre. Gloria a Dios. Para tomar de ellos, para tomar de en medio de los gentiles un pueblo para su nombre. Gloria a Dios, gloria a Dios. Kunja ukax kusiskañas. Apostolonak, khitinakatix Pentecostés urun katuqapxän, bautismo del Espíritu Santo, según Hechos capítulos 2, Uka creyentenakaw qullan ajayun phuqt'at arsupxi, confesapxi, kunjams Diosax. Khitïkantix Simón Diosan servirip. Jupax arst'asiway uka jach'a reunión, uka jach'a tantachäwi, uka jach'a asamblea taypin. Gloria al Señor. De que Diosax thaqasitap, de que Diosax visitt'atap, ch'amakan jakkis uka gentil markaru, uka gentil ch'amakan juykhuntayätäkis supaya tuqi, uka taypit thaqtasiñataki mä marka, pueblo escogido, ve, mä marka para su nombre. Uka markasti qullan sutipa apañapataki. Gloria a Dios. Ukatwa Señor Jesucristor aceptirinakax cristianos satätanxa. Creyente, cristianos. Gloria a Dios. Ukat jiwasanakaxa Diosan markapa satarakïtanx maysatxa. Diosan markapa, ajllit markapa, Diosan ajllit wawanakapa. Kunja kusiskayasa. Uka Diosan markap taypinsti. Reyixa, uka markan reyipaxa Señor Jesucristo. Uka markan qhanapaxa Señor Jesucristo. Uka markan qhispiyiripaxa Señor Jesucristo. Uka markan irpiripaxa Señor Jesucristo. Kunja kusiskañasa. Uka markar chuymachirixa Señor Jesucristo. Uka markaru arxatirix, uka markaru imant'irixa Señor Jesucristo. Jiwasax yattanwa, aka uraqix tukusiniwa. Aka uraqix ninampi nakhantayataniwa. Ninampi q'aspantat, ninampi wallaqsuyat. Kunjamas uma juicio tiemponxa, Noyen urunakapanxa, aka uraqix q'al umampi, k'uchut k'uchu, total katuntatänxa, uka uman axchkataskama, taqi jan Diosar iyawsirinakax jiwarxapxän, markanakas chhaqayatän, jach'a edificionakas, científico jaqinakas, intelectual jaqinakas, khitinakatix jan Diosar uñt'apkän, khitinakatix jan qhana thakir mistuniñ munapkän, jupanakax uka umampi axchkatasa, uka umampi q'ala tukusiyatänwa, mä pichañampjama, total pichhuta, taripjata uka juma juiciompi. Uka pachpakirakiw jichhax aka tukuy tiemponi Diosaxa taripjani, pero janiw umampi qhanit jichhax, jichhasti Diosax taripjaniwa ninampi, ninampi, ninampiw q'al q'aspantani, nakhantayani, wallaqsuyani, aka jucharar uraqi, aka jucharar mundo, aka jucharar mundorux supayaw q'al ch'amaka tukuyi, supayaw q'al venenji, ciencia tuqi, yatiñ kankañ tuqi, pachpa jaqiw, pachpa jaqiw q'al tuki, venent'i, pirtjayi Diosan luratanakapa. Ukatwa Diosax ninampi q'al wallaqsuyani, kunjamatix apóstol Pedrox cartapan parlchistu, uka arunakarjama, Diosax q'al wallaqsuyani, ukatsti Diosax tukuyxani, machaq uraqi, machaq alaxpachanaka, jay ukanwa Diosan wawanakapax jakxañäni. Janiw aka jiwir cuerpona, janiw aka ñusantir cuerpona, aka ñusantiri, aka jiwiri cuerpox laq'awa, ukat laq'arukiw ukax tukxañapa. Ukampis aka manqhanktanw jiwasanakax. Creyentenakatakix utjiw mä machaq cuerpo. Creyentenakatakix Diosax preparaskiwa. Jan jiwir janchi, jan awkiptir janchi, jan mirq'isir janchi. Gloria a Dios. Jumax leyt'am. Khaya Primera de Corintios, capítulo 15, ukan qillqt'atäskiw. Diosax ukanxa siwa, wali necesariowa, wali importantepuniw. Aka jiwir janchixa, jan jiwir janchimpi isthapitañapa. Aka ñusantiri cuerpoxa, isthapitañapapuniwa jan ñusantir cuerpompi. Aka usuntiri, aka mirq'isiri cuerpoxa, wali necesariopuniw jan mirq'isiri, jan usuntiri cuerpompi isthapitañapa. Gloria a Dios. Ukaw Diosar iyawsirinakatakix jach'a promesanakax. Munata jila, munata kullaka, jumatakix Diosax wakichaskiwa machaq cuerpo, jan mirq'isir cuerpo, wiñaya wayna, wiñaya tawaqu. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas ukax. Uka cuerpopï, machaqa cuerpox. Ukatwa Primera de Corintios, capítulo 6, capítulos 4, capítulo 5, ukanakanx parlchistu. Urut uruthaw aka cuerpox mirq'isi. Ukampis aka manqhanki ukasti, aka cuerpo manqhanki uka almasti, urut uruthaw waynatataskaraki. Gloria al Señor. Diosax siwa, jan asxaramti aka cuerporu jiwayrirux, aka janchiru jiwayrirux. Almarux janiw jiwayapkaspati. Evangelio de Mateo, capítulo 10, ukan qillqt'atäskiwa. Mateo liruna, capítulo 10, ukan qillqt'atäskiwa. Aka cuerpox jiwasphawa mä usumpi. Aka cuerpox jiwasphawa auton takqhatata mä accidentina. Aka cuerpox jiwayatäsphawa, illapt'atäsphawa mä armampis. Ukampis Dios Awkix siwa, jan asxaramti cuerpor jiwayrirux. Almaruxa janipuni puydipkanit jiwayaña. Uka almawa Diosarux importe. Uka almaruw Diosax walpin munasi. Ukathaw profeta Ezequiel ukan libropan qillqt'ata: Taqi almanakaw nayanki. Ukampis kawkir almay juchanchaschini, ukaw jiwanix. Jiwaña sañ muniwa separataña Diosat. Ukhamax munat jila, munata kullaka, jiwasanakax ch'amaka thakinkayätanu, ch'amaka markan jakayätana. Ukampis alaxpach Diosaw ajllisistustu, alaxpach Diosaw visitt'istustu. Jupaxa mä verdadero qhana. Jupaxa wiñay jakan churiri. Uka Diosaw chuymasan qhanatati. Uka Diosawa uka suma arupampi ch'amaka laxa aruman sarnaqkirirux qhana churawayistu. Ukat jupax sawayi: Nayätwa akapach qhanax. Gloria a Dios. Jisa. Jupaw qhanax. Aka tukuy tiempo, aka edad de Laodicea, último tiempo, último iglesia, paqallq iglesiat último iglesia, Laodicea. Janiw ukampi tiempox utjiti. Janiw uk'ampi yaqha edad, yaqha iglesia, janiw utjiti. Akaxiw tukuya. Aka tiemponsti wasitatampiw Supayax ch'amakt'ayatayna walja creyentenakaru, walja pastoranakaru, walja iglesianakaru. Supayax nayranakap tapantatayna, juykhu tukuyatayna. Wasitatampiw supayax taqpach ch'amap apsutayna. Ukat Diosan markaparux wasitatampi uka ch'amakaru nukt'atayna. Aunque Diosan arunakap liyt'apxänwa, aunque Diosan arunakap yatipxänwa, ukampis Diosaxa todavía conserviw markaparu. Pero supayasti ch'usarst'ayataynaw waljaninakaru. Ukhamipanwa Diosax prometitayna wasitatampi mä restauración, wasitatampi mä kutimpi, mä kutimpi Diosan khuyapayasiñapax, Diosan wawanakapax kutt'xañapa original evangelioru. Apóstoles awkinakan iyawsawipat iyawsawiru. Jay ukatakiw Diosax khitanitayna. Kawkiritix Malaquías profeta, jupa tuqix Diosax arsuniwayatayna. Malaquías 4, capítulo 4, versículos 5 y 6, uka qillqatarjama. Akaxay nayaw khitani mä Elías. Ukaw wastat awkinakan chuymaparu, awkinakan creenciaparu, awkinakan iyawsawiparu kutt'ayxapxäta. Gloria a Dios. Jay uka tiemponktanwa. Uka tiemponakaw purinxi, munat jila, munat kullaka. Jichhüruxa restauración uka tiemponktanwa. Wasitataw Diosax jach'a qhanapa. Wasitataw Diosax imantat arunakapa apayanistu. Aka tukuy tiempon, aka Laodicea tukuy tiempon, markapa, wawanakapa, esposapa, noviapa thaqthapisxañataki. Jiwasanakätätan último Diosan cuerpoparu mantxiri. Jiwasanakätätanwa último obreronaka Diosan yapupan, Diosan yapupan irnaqiri, mantxiri, trabajirinaka. Hora undécima, jayp'u tarde horasa creyentenaka, jayp'u tarde horasa obreros, último, último tukuy tiempon creyentenaka. Jiwasanakätätanwa Jesucriston cuerpoparu mantxirinaka. Munat jila, munat kullaka, amuytat taqi ukanaka, entiendtat taqi ukanaka. Porque aka tukuy tiempo Laodiceax sarawachxataynaw, wasitatampiw tukxatayn juykhu. Mä juykhux janiw uñjkiti qhana. Mä juykhuxa ch'amakankipunwa jakasi. Aunque jupax katchis Santa Biblia, aunque jupax liyt'chis Santa Biblia, aunque jupax iglesiarus asistchi, pero kunapachatix jupax jalantawayxi, p'akintawayxi Diosan arunakapa, entonces wasitatampi jupax juykhu tukuwayxi ajayunx, almapanx. Aun todavía janchinpacha. Ukampis Diosax siwa Laodicea, Apocalipsis capítulos 3, versículos 14, ukat nayraqatar jumax liyt'ät. Kawkiris Diosan, Diosax mä doctorjamaw. Kunjamas mä doctorax mä usutarux churi mä diagnóstico. Kuna estadonkis cuerpopax, kuna estadonkis chuymapas, kuna estadonkis riñonanakapas. Mä doctorax, mä qullirix janchinx churi mä paciente ukarux mä diagnóstico. Jay ukhamarakiw Diosax churi aka tiempo creyentenakaru, aka tiempo iglesiaru, aka tiempo edad de Laodicea, uka tiempo creyentenakaru Diosax churi mä diagnóstico. Kunalaykutix Diosaw verdadero qulliri, verdadero doctoran doctorapa. Como doctor, como qulliri, Diosax churiwa mä diagnóstico aka tiempo creyentenakaru, aka tiempo pastoranakaru, aka tiempo iglesiaru. Uka diagnóstico ukan Diosax siwa: O janiw jumax junt'üktasa, ni thayäktasa. Jumaxa llaphïtawa, llaphi. Además jumaxa juykhurakïtawa. Además jumaxa q'alalurakïtawa. Además jumaxa mä miserablëtawa. O ukaw Cristo qulliri, Cristo doctor, jupax uñakipi, uksat aksat uñakipi almama, uksat aksat uñakipi iglesianakaru, uksat aksat uñakipi kunayman Diosanktwa siri chacharu warmiru. Diosax uksat aksata uka qullan maquinanakapampi uñakipi. Ukat finalmente Diosax churi mä diagnóstico. Juykhütawa, q'alalütawa, jiwanchkirïtawa. O jumax janiw junt'üktasa, ni thayäktasa, completamente llaphi. Kunja llakiskañas. Kunja llakiskañas uka estadoruw aka tukuy tiempon iglesianakax puriwayxatayna. Uka estadoruw creyentet jisktan uka chachas warmis puriwayxatayna wastatampi. Juykhu, ch'amak, totalmente qinayana. Ukatwa Diosax todavía aka radiotpach, aka qullan aru puriyasinktan, jumataki p'arxtam, sarthapim, akaxay Diosa jutaski, mä arrebatamientow wakichata. Diosax siwa, Tesalonicenses librona, capítulo 4, capítulo 4, versos 16, 17, ukawjanakan Diosax a través de apóstol Pablo qullanajay tuqix arsuniwayi. Akaxay siw pachpa Jesucristowa. Jach'a art'äwimpi jutani, ukax voz de aclamación, voz de mando. Ve, payiri kuti Diosax kutt'anini aka kimsa chillqtäwimpi, voz de aclamación, voz de arcángel y trompeta de Dios. Ve, uka kimsa pasunak churas Diosax saraqtanini. Y nayraqatsti siwa, Diosanki verdadero creyentenaka, Diosankkasin janchinx jiwawayxapxi, jupanakaw jaktanxani nayraqatxa. Jisa, jupanakaw jaktanxani. Cristonkirinakaw jaktanxani. Khitinakatix jakkäsinx Diosar katuqapxi qhispiyiripata, ukatx bautisasipxi uma bautismon en el nombre de Jesucristo. Ukat jupanakax qullanajay sellompi sellontatäpxi. Según Efesios capítulo 4 ukarjama, qullanajayumpi Espíritu Santo. O jupanakax completamente machaq yurita, machaqat yurita Diosan wawanakapa. Ukham jupanakax sirvipxi, Diosar suyapxi, Diosar suykäsinchu, jichha jupanakarux Diosax rikujt'asxi. Uka creyentenakaw nayraqatx jakatatanipxani. Los creyentes en Cristo resucitarán primero, sasaw si. Ukxaruwa, ukurkam jakirinakax, ukurkam Diosaru suyt'iri verdadero creyentenakax, ajllita creyentenakax, mä ch'ipxtan, transformatani, mä ch'ipxtan aka jiwirjanchix jan jiwirjanchimp isthapitani. Ukaw Diosan promesanakapax taqi creyentenakataki. Munata jila, munata kullaka, Ukaw Diosan mensajepax apanita mä profeta tuqi aka tiempuna. Ukathaw uka 7 sellonakax llawirti. Ukathaw uka 7 iglesianakax qhansti. Ukathaw uka 7 angelanakax qhansti, khitinakas. Aka tiemponxa 7 ángel Diosana mensajeropa mä jach'a trompetatjama uraqpachana phust'asiski, suynaski. Aka Diosan arupampi, aka machaq mensajempi, aka maná escondido, aka p'arxtayir arumpi, aka evangelio completo, aka evangelio original, aka fe original, apostolonakan iyawsawipat iyawsäwin tukxañapataki, aka tukuy tiempo creyentenakax, aka tukuy tiempo Diosan wawanakapax. Jay ukatakiw Diosax jumaru parlxayasinkta, jumaru yatiyasinkta, aun aka radiotpach, aka qullan arunak, sapa sábado willkta qhantatinak. Munat amigo, munata jila, jan jumax pierdimti aka arunak, jan pierdimti jumax aka qullana glorioso evangelio. Ist'aña. Suystaxa kusisiñanïtawa, ist'staxa kusisiñanïtawa, jichhaxa obraru uskum, obraru uskum. Llaphïtati, Diosax siwa, nayaw jumarux junt'u tukuyäma. Juykhütati, Diosax siwa, nayat alasita mä colerio. Uka coleriosti qullan ajayuwa, uka coleriosti aka aruwa, uka coleriosti Jesucristowa, uka coleriosti Diosan wilapawa. O Diosax siwa, ukamp nayram jawintasim. Ukampi jawintasim, ukat jumax uñjxäta. Ukat jumax realmente p'arxtäta. Ukat jumax wakicht'asïta, kunalaykutix Diosaw jutaski. Aptasxiri iglesiapa arrebatamiento, rapto ukana. Khitinakas sarani, khitinakas aptatani, khitinakatix lamparanakapas wali suma q'umacht'ata, aceitempi phuqhant'ata. O uka michapas qhanaski. Uka creyentenakaru Diosax esposox recogt'asxani esposaparu, noviaparu, conforme Evangelio de Mateo capítulos 10. Jay ukanx kunjams Diosax mä parábola arun parlawayistu, jaytawayistu. 10 casarasir tawaqunakat. Phisqaninakaw jan wakicht'atäpkänti. Phisqaninakaw todavía virgenäkäsin, wasitatampi juykhu tukuyapxi, wasitatampi q'alala tukuyawapxi, wasitatampi todavía ch'amak thakir kutt'apxi. Kunja llakiskañas, pero phisqanïk ukawa prepart'at. Lamparanakapas suma q'umacht'at, aceitempi phuqhant'at, uka pabelonakas suma prepart'at. O kunapachatix uka esposox jutanti, ukat jach'a arux, uka voz de aclamación, chika arumanjam art'ani, virgenanak sarthapipxam, akaxay esposow akanki, mistsunipxam katuqiri, gloria a Dios. Ukapachaw, uka wakicht'at, prepart'at, Diosan qhanapan jakasir creyentenakax, Diosan verdadero evangelio arunakapampi manq't'ata, umt'ata, prepart'at creyentenakax. O sarthapipxi, ukat qhantayasipxi, uka suma qhana lamparanakapa, uka lamparanaka qhanampiw esposompi casarasiri mantxapxi. Gloria al Señor. Punkux llawirti, yasta esposompi, Cristompi casarasiri, a la cena de las bodas del Cordero. Según Apocalipsis capítulo 19, versículos 7, versículos 8, uka qillqatanakarjama. O noviax wakichasi, iglesiax wakichasi, su esposa se ha aparejado, sasaw si qillqatax. Wakicht'astati jila, wakicht'astati kullaka, wakicht'astati pastor, diáconos, síndicos. Wakicht'asiptat aka tiemponxa. Apocalipsis libronxa siwa, su esposa se ha aparejado. Kunampis wakichasiñäni. Diosakiw prepart'istaspa arupampi. Diosakiw qullan ajayupampi prepart'istaspa uka arrebatamienton, uka rapton sarxañasataki, Ukatsti partinïxañasataki en la cena de las bodas del Cordero, uka jach'a casarasiwi fiestani, ukaw suyt'askistu. Así que munat jila, munat kullaka, Diosaxa gentil marka taypita, pagano marka taypita thaqhasistustu, ajllisistustu, aka payïri jutawipana jupampi sarxañasataki. Aka uraqit jiwasaxa mä ch'ipxtan aptatäxañasataki. Ukatsti uka jach'a fiesta de las bodas ukan Cristompi kusisxañasataki. Gloria a Dios. Diosay bendispan ukhamaxa. Akhakamaw parlt'anipxsma, kunjams Diosax gentilenak taypit markapa, esposapa, iglesiapa, noviapa thaqhasitayna, raptun, arrebatamienton sarxañasataki. Uka uranakaw jak'achasini. Kunalaykutix tukuy tiemponkxtan. Dios bendispan ukhamaxa, jutiri programanakanwa juk'ampi Diosan arunakapa parlt'asisipkañäni, jumanakataki apasinkawa. Diosay bendispan, walik ist'apxtaxa. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki, Diosampiki sasaw sanipxsma. Qharüru domingo jumanakax jan khitis quedasipxamt utanakamaru. Jank'ak jank'ak purt'awayapxam Diosan utaparu, Diosar alabiri, Diosan t'ant'ap manq'asiri, Diosan umap umasiri. Porque almamaw necesiti, almamax wali jiwanchkiriwa, wali t'ukhawa. Saram, saram jilanakamp mayacht'asiri, jilanakamp kullakanakamp mayacht'asiri, Diosar yupaychiri, Diosan arunakapa katuqiri. Sitix todavía jan umax iglesianïksta, tal vez umax thaqhasksta mä lugar asistiñatak, Diosar sirviñataki. Aka Chuquiago Altopat markanktanwa, zona Villa Huayna Potosí, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Jumax purt'anirakismawa. Colegio Noruega thaqt'ata. Ukawjar uñxatt'atawa. Qhanapuniwa garaje punkun qillqantt'ataski. Iglesia Evangélica Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ukawjan servisktanxa. Jumax invit'atätawa, jan iglesianïksta ukkhaxa. Past'asinkakim. Ukat parlt'asiñan juk'ampi, jumax manq'asïta aka qullan arunaka. Diosampiki, Diosampiki ukhamaxa, akaxay mä q'uchumpi tukt'asiwayxtanwa, jutir programkama. Diosampiki. Amuytat juma jilata, Diosan munasiñapa. Munat wawatakitunistu, jiwas qhispiyañ layku. Q'uma wilapam parlasistu, wiñay jakañ churistu. Wakisi yupaychañaxa munasiñapata. Muxsa umap suntayasistu, inti qhanasqantayi. Suma achunaks manq'ayastu, munasiñapa jach'a. Alaxpachasa, akapachasa, Diosan munasiñapat irnuqt'atawa, jupan munasiñapatrakwa, lupiqhansa, lamar qutanaksa, taqi kasta uywanaksa uñjaraktana. Juparakiwa munasiñapata, sapürunjamsa irpnaqasistu. Amuytat juma kullaka, Diosan luratanaka. Qullunakas pampanakasa, amuyt'apamp lurata. Phaxsi qhanasqampankaraki, lamar qutas jupankiw. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.